Ko le afalongo le aso nei kāinga e tō whakataski ai ti mo pātere soa nei whakatata. Fia ilo o uinga ti mono na vokasi o kua mauri ai ka kumai ki aso nei. Whanau aso sefo ti afo i whakatata mo meke tiri te tawhiri. Na longo ia ia na vokasi o i le temi na koe iki ai i le palokia o alo, mauri foki i le whakolo le nea mafoa o kakuai mo le aso na mawai ai i lona fialoto, lo nauri ki lona vokasi o le ne ko mauri mai ai o kakumai ai ki aso nei. Pātele soa nei whakatata ai whakamalo atu. Malo lo mauri mo lau ka ataki, ti mo lau whai ufa ki foki. Malo soana le mauli ti mo ka ataki, o mau whai foki o le ne aso. Pātele na whiwhi aki lau anga o longoi al vokasi o le nei o le mauri whakapeti telo, kua ke iyo ki ai o kakumai ai ki aso nei. Ko le la kulongoi al vokasi o le ne mo al whapepi telo na kamata whai me loto fale. Matua, flaki tim family, lok tupuna, tim muto tau si fai foki ki San Petelo sanele, loto a penoa, flaki e fai foki ki ni ki a kaingan toko i mai, ka mantu ia le fimatu o sa peta fane veli, flaki e fai foki al mo iki tapo o mo patele, sana pe mali utesio, la ton toko i mato temi ko muto lilikia i ta fito i le falo makike i o mato ki le a falo vokasi o le ne famamai. Kau la sila sinan kau no fa i Korea, tik mato tau si ia ele na te mira ia le loto asa o Petero Sanele, mo Taniela Kiwi, flaki e vai foki mo na matua, mo mato family fai len fai kole tu ma o i la fia fila, msa loko fetu ana fetu lima, fetu ono, fetu fitu fnaki o au ai fai lo klasi, la kuno fai foki e alo tau ano fa malo lolo ano ki poi. Kolo vokasi o lalo pātere na ke anga o to mai ta fito i le ala le ni o sangato Petero Sanele. Na kamata mai na ka fiana ka tasi o Malia, tina ka muri mai lole o ki laku sekola, ka au onofo fatasi patele penato, fotofili, flake fa foki timo moseni o lo le nei fo oula, matou na kamata i le finto mai. Ti oki ti matou ano ai ki numea to sekola ai o matou ano ki New Zealand se kola ia i le universite o te foki le motoulu ki seminario fetu afeka lawe iwa ka vadu tupulima i kautasi o Malia tina kaunofo iai o kaku ki fetu ka vadu fitu ti kau mawaelo me kautasi la ulu i kautasi le nei o Maripolila kolo kautasi afeka foki me le temi o lo kutupulangala o kau ano i o taka ki Australia falaki e foki ti mo Filipine tina kau nofo whai ai na kau toe kukau mawai. Kara kau loto pake ke whai ke kau toe au ano to soko a laku vokasi o laloa. Na kau whi ilo ake empatele o Stalalia i seminali o la kau tasi o maftapula. Tiki te milena na ko na patele maftapu i uvene mfutuna. Ka kau tasila o maftapula e nofo kau patele falani kiripas. Ko ia na kau ano ki valu, tika o whao ki atu kirpasi o ano iai, o nofo iai e whai loko na ofisia, tika ulu mai loa ki si seminari o fitila le fetu ka vituptas. Ila o nofo lole ne pātere ma whai ke whakama o ki mai, ko koe kule urua ki pātere aia o kau tasi o maftapule tio sesi ne tātou uvea moftunala. Eio, ko loa na whakanofo loa i le fetu uafe ka lau e iwa kau iwa tupulima e kaptinale pio. Ta finu na au me Samoa o whakasoko au i whakatu e le kakai o Singave ale e ke si ale ne fo o e nukula ki loku whakanofo le na fetu afe kalau e iwa ka iwa tupulima. Kua whaasinga sekola e tonu ke whai e whanau kua loto ki vokasi o le nei, mo tō onga e tonu ke whakasoko ki te ia tio mo whai lona whakanofo pelpitelo. Ko sekola ta fito e na i le nā te mila na ki se whamakeke tuku maua lo bak. Ki te mila o le nei ku tonu ke maua le bak o la whanau e fiano o seminario la. Tio o kiroa tina tula o seminario, manatu i ko le te mile nei whapitania seminario e fiti ti tonu ke ako mua kita ki le ke poto kita whapitania. Na ko kua e whai ai, e lasi foki a kua e whai ai se ngato fua ki la sekolah ki lotula ka e flaki wa sekolah keskese sana kala ko psikologia ko le sociologie ko anthropologie na iki ya fasinga sekolah e kese mele sekolah lotula
Talo mele aso na ke whanof pe pitelo ai I whetu a whekalau e iwa ka o iwa tuplima I lima o Cardinale Pio ta o finuu I le ekesia le ne sangat Josefo I sau inuku. O whenua lo ai fia na kukeano o ngā oifa pe pitelo ai. O whenua tawhito na kaonanga o iai ko Samoa o whaile nā loku whanofola. Tika ono Samoa, tika o toi liu mai ki Futuna. Tika o toi whokiroho ki Fiji o nofo ai o fulo ai laku nofo. Ka ki whenua e ano whai o ngā oifa ta ne whati au e lasi ai whenua Pasifika. Ku kauano ngā o iai tali e aonga whoki ke Potokita I whai o Masau. Pātele mawhai mua ke anga o whakamatala mai. Le mauinga o le vokasio le nei o le mauri whapepitelo. Ko le vokasio le nei ko pepitelo e tau lau ko le ano nofo whakamamai I masalo kai ki la tiola ko le vokasio mauri fia ia. Tali e tau fia vai foki whasoko lo ki a kita ngā oi whapepitelo ta fito la kita whelongo I timo kakai. Ko le mauri e mauinga tari e kita toko iai ki whenuala. Te toko I foki a kita e whenuala sana ke whai e vai aki ia le ngā oi le ia whasakola. I ngā oi keskese e kita ngā whasoko ilo kita uinga pe pitelo. Laki e whaifuku mani ngā oi kese la sana ke pe ngā oi le nei e kita e whai neila. E whasoko whai e kita e whenuala e ano kita iai. I le nofo le nia koutou pātele, kua I e whakaloko ki ai, ale whakavaevae o koutou, I le atumotu o Pasifikala, timo toko fia ale api o koutou ko le kau pepitelo o tio sesi le nei uvea muftuna. I le nofo le nei e mātaula, te mato tasi ano whai kautasi. E la tau ala e ingo kau tio sesi, kau pātele tio sesi. Sinaka lape pātele tameha, pātele whaupala, lie, kapeliele, la tau anao tio sesi. Tia e motasi e kautasi le nei o Malia le na o kamata lotu le nei la. Ale e no ai na no ia e pate ale piko pofo oula. Laki e ki asuni, mosone patita hauta whao, la tau anao pate whakiko. Ko la tau anao kautasi o Malia, timo mātou loa nei e nofo kautasi o Maftapula. E matou nofo whae, matou tasi nofo, tasi ano whae ilo na pule. Sanake kol pule le au katasi Mariala. E na nofo patele set whano na au fuwa le nei kol tonga. Ti ko ia le ia tio ia le nei mauri whaka au le province de Pacific Sud. I le kautasi o Malia. Tiko mātou loa, ko mātou la ko le province o Sud. Ka flaki e whai whoku timo motu o Micronesia, e whatasi mātou le kautasi re Maftapula. Ti kol mātou pule ko patele Samoa, ko ia lo le ia pule, whelongoi loa e mo Moseniolo, ka pau e ia se aonga mo mātou le nei, ke pofea a patele, whanofo li palaukia po le aringa oi, ko ia whalongoloa ki pule mātou, flaki namnak whelongoi mo Moseniolo. O whai la pete koe, ka pau e tonu ke vai iko ki stas whenua, ko le pule o le nei sa amoa, e whilongo mai mo le potu le nei mo Senyor Sustino. Ia, ka kua loto i le pule ke ka mawai ngā o le nei, te whilongo mai ki mo Seniolo, o whanau au whalongo, nā kolok mau whalongo ki lo pātel pule. Ko le a pātele a sau whakaamu, e kei fi anga tuku a ke le aso nei, ki le soko atu ngā oia koutou ko le kau pepitelo, tā fito i tātou nei tio sesi. O le masalo e se puri tātou furi, nā tau longo a whae lasilasi pati, es mawhai e ke pātele stas me futuna, tanang tātou tamate sa petelo sanele. Sanaka ko tu ale nā in manatu al kakai flak vefok mo ka pātele timo ka tapo, ta long tonu whae ki lo tau masau, o uinga o nā kongala. O tupu ai lo lokuloto le ia i le tupu ko nā masau tiki le ki ni pātele futuna, na kole tan tono fa lo fa no le sovalu o kole lo ai au pes mafai ke tuku ki le aso ka futu puono te speli i la faka amu ti mla manatu ki le ka au o le vokasio ta fito ke okia ke se kola fa nau ani o tatou futuna mo vea no fo no mea po vea nei ke na ke lo tona ke tonu ke longo loto ia la tau ato to ngana ke ia ni iki ke na ke o sokoatu matala in toka api fai foki ala tau nei ka futuna e nofo ko muri mai le ne temila ko nei fai foki a iki whanau te wat ki ai na whao ki atu fuar whanau tia kono o Estion Niuliki tiko le nei fai foki mo Josefo
vikena e te tau whai whoki ke whanof tia kona whetu le nei ti msaloko o whaaki whetu po le nei whetu ka au le whanof whai pepitelo ka ki potu le ia patele o io o tia kona le nei o estio ni uliki msaloko whaaki whai le nei whetu ula whoki ia le a manaki whoki le ki whanof o patele a kolona uinga e longo i whaingata ia fuki whai u kautupulanga tari e ku ia konga ku soko mai ku lasi el mawai to whanau tupulanga ki tu apu le anga. I ona konga keskese ko sekola, laki e whai fuki timule afa le pompongi. Ko ia longo ai whai e lavaki ka tupulanga, ko wasi whaka amu whai ke loto maa whana, ale nei tau tupulanga ki le nei mo le nei ka aula, ke loto loto makeke ke au ke matou tui whatasi mo amo ia kasoare ia na mate sa petero sanele, io tātou motu. Ua matala pātele lau whakaamu ki a lātou ane whanau tūpulanga o inga timo soko atu o le vokasi o le nei. Ako le aloa asau whakaamu e ke whianga o tuku ake ki a lātou ane ko whetai na pelpitelo ki le ano anga mo le soko atu o le mauli wha pelpitelo koutou i o tātou ni tio sesi. Ko laku whakaamu maali e whai ko le nei kua whaou a le moseniolo e pikpo whaou ko whakaamu whai ke mauri whewhaitasi. E whaamu whai au ke matou whi alofani, whaamu whai au ke matou whautasi mo matou moseniolo, o tokoi ia i ngā o ia nei ta whitou whengata ia nei e tāu mo tātou rene whenua mativa a futuna, au vea jim futuna. Nari e ko tau ngā whenua e fulmari e ai tau whenua, ka e veri whai tau anga o palu, ka ki laku whaamula, jim ki lea pompongila, e ia se e kone e whawhaki ke konga e aonga, ki le awha ni pule aki ki whawhau o le apompongi la tari o tau ngā motu fulmalia nei o vean futuna. O le nā whai ak whakaamu, i le uhinga mātou pe pitelo, mātou whai tasi o tokoi, nā e whatasi ma mātou e pitu whau. Mamalo la sia tu pātele soane fotutata. Ko kātou atu ka inga lea whalongo na whakasoko mai ki le potu le nei o pātele soane fotutata. Pāki fulmari e le nei e ina anga o tuku atu i le aso nei ki e koutou ku whanau tūpulanga. Ka longo ki a te koe tūpulanga pe ke fi anga o muri i al pāki fulmari e le nei mo te teu ia i o lo vokasio ki te mika au.